Zdravo Marija, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Zdravo Marija, milosti si polna, Gospod je s teboj. Blagoslovenje si med ženami, blagosloven je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Sveti angel, varuh moj, bodi vedno ti z menoj, stoj mi noč in dan na strani, vsega hudega me brani. Prav prisrčno prosim te, vodi me in varuj me. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen.